Jusqu'au début du XXe siècle, la région offrait un visage paisible. Le Bezos et sa nature préservée sont alors le but d'excursions dominicales et le lieu de villégiature estivale des riches barcelonais. Puis progressivement, des ponts enjambent le fleuve. Les habitations et les usines tutoient ces berges. Les activités humaines engendrent de la pollution, sonnant le glas des étés bucoliques. Tout ce dont l'être humain ne veut plus se retrouve dans le fleuve, déchets solides comme liquides. On y déverse même des produits chimiques toxiques. Dans les années 1980, le Bezos est considéré comme l'un des cours d'eau les plus pollués d'Europe. Le professeur d'écologie Narcís Prat de l'Université de Barcelone étudie depuis longtemps les affluents du Bezos. En 1992 déjà, il alertait sur le désastre écologique. Il y a 12 ans, la qualité d'environ 20% du fleuve était jugée satisfaisante. Aujourd'hui, ce chiffre est tombé à 11% à cause de l'exploitation intensive de ces dernières années. Beaucoup de puits ont été creusés et ils sont à chaque fois plus pollués. 30 ans plus tard, il se rappelle. Si par malheur on tombait dans le fleuve ou on y trempait les mains, on risquait d'attraper des infections et de tomber malade, surtout si on avait des coupures. On pouvait avoir de la fièvre. En 1979, il fallait faire très attention quand on échantillonnait le fleuve. Alors qu'autrefois il fallait une combinaison intégrale et un masque pour se protéger, son collègue Xavi Larrouy ne porte aujourd'hui qu'une paire de gants en caoutchouc pour étudier les espèces nouvellement installées. On ne trouvait qu'une seule espèce d'insecte aquatique, la larve à queue de rat. Imaginez que là, je plonge dans l'eau avec un roseau. Grâce au roseau, je pourrais respirer en étant sous la surface. On voit beaucoup ça dans les films quand le héros se cache. Eh bien, c'est ce que font ces insectes. S'il n'y a plus d'oxygène dans le fleuve, pour ne pas mourir, la larve absorbe de l'oxygène dans l'atmosphère. Comme ça, elle peut continuer à respirer et à se nourrir. Et elle mange tout ce qu'elle trouve dans l'eau.